moguokorio insa kobimbete Bosaigo margo bagwaswete buri embuya narenge kai bono ngukura rende nkubanza kukura kiagera na buroro sana bono mama rena ria minyogete enga kiju sara nare korara bono mwanega mama nganyiti guchi nyumba yae sengencho bono baro chenga na Kenya rire bono na ende muntu tayora nkonya butu unangaranze tabu ngote mama umuntu yukunguso kugoronya kurunyaro ningo kaki umuntu ngusiro kugorgo chimaga nganza kugwa mama akambwaterera isikabu ekero narenge akambwaterera bunambwaterete sara okugoro koli kwa chite binango chimega kugatigara kobayigo okugoro kwane gwoko beya bono koli gwoko lidero chikwara osiri bono kugwoko bego keringa iga riru likabwatana bono kuguruka banko likorambuka nkaba bono tinkonyara ko tara tingo kora kende no gukonde nakara kweko bali Gusii umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio y'abayibuli ine kwa yaiteire kiro monto asense gatomanya tona yaiteire Mwancho muligereria abagoteba buna igoro bore oborema asengencho mwana nabako igoro buya okinabuya kawe kaigoro komakanyora ngumuchando omunyorire ayo naro mugani tubwiri tukoria rero agwetera asobugima bwae oyibole tubuya kurinde bono iga no arasi gitanda kiae obwenerete koba nonyene university goso wenete koba asago kora imirimo yae kurinde asengencho yobugima botari kumanyereria ayo akamubwata gotoerera ase kegeke kiribosio litikulia rero nigonde ase wodi ya Kemera egotoka ase bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira asensemo yomugonchoro aiga nontete tusange no yominto ali ateira asobugima bwae atari make nendekero kende agendrete gwetera omoroberio yoiga nigo kugochira kera litikulia Jumaine ensa eyemone nusu chia maragoba naende kirenga kyomoroberio yoiga omwancho murigereria ekero kwarigereirie emegano yaba minto bagwetera ekirenga no kubakonya egere banyare kuruga ali asama kongo babwate banyare kwa bagosuka bosio asama gimabo namba yomugano itubwiri tukolia rero nere yuere ase ATV yao igonere yuko na gwetabo akaroganetio ko mwakera egero manyanara ria yagendete gwetera sobugima bwae na kero kende kumutumira kende ekonyera sukura mariogo asokugenda senyagitari nabagokora boigo gwetera ase enambejo igo nonde nere nigo natarirwika ase nka yabo egerara totebia narariaya agendrete gwetera asubugima bwae nigo nkoro kwa Sara Nyarangi ontita karibu sana endu asante mbia mona sogotwanchira gwika ase nka ino egera turasanga nae abira tatu alia akonyorera asubugima bwao kurinde tutaragendera gwika alia akonyorera asubugima bwao abukora tebe mwanchu murigereria amarie tawo na kyokorokwa ende okonfirm ngano tolibulio mugonchero na ndora twa mugano moke ngayoibeire mbalinga muiboire na ndina kigwa kinete gutira nyumo bakongu butara kubwata karibu sana gogutumika kamera asante samari tankoro ku McDonald ndoyo mugako ku Nyamasege Andrew niga sirete pole na mama akoro ku Mondesta Nyamasege yes inkano gaiga somwachire Sara omugonchoro bono karibu naenda sogocha kuiwo muganone mbia mono kero kende ayano yokare ngore ase familia na ende ndio iboyere no nyina masomo ngayose osomete gutira enchende oyo kabere ase
abana baminto ogosomana somete ngaike university ninkorete na graduated mwaka 2018 na korete course ya English and Literature education igo bono ngonya tari umuchando yonye warete nango ndo mwalimu English and Literature secondary. That's very good. English and Literature. Wante bi aye nayi mumurabueka. Alafu abana bamino mbalenga bali. Batatu. Igo mole bane. Nande naye oyo gatakati osomuko goti. Ninche oyo gatinda tega oyo gatie. Okay. Ngaki obagima bwarenge naki amazingira arenge gutira. Ora kwanire naki metaba abantu abange tonarete tume twakine irobo kongu. Abandi bali bakinire tubokongu mona abandi bali igatwa abandi bali bakinite bya bakerete ebinto. Bono ndateba sogo kina nakinete bobe kiagera nabona nyarite gukina uyande ngasoma no nyeto tebe obukongu bware kobo obukongu bwana kobora lakini rende abayobori ngotemba barenge go tosira elinde tonyare go kwerwanirira tatu minongo ate basirete ndi asirete na ende arwalite gose tata ni gasirete umwaka 2015 gatwarete heart attack. Okay. Na arwalite uburere bw'esukari bono agatwara eshida y'enkoro akairwa India ajokoreru heart surgery. Akara korerwa kaire na korora kale bunambi yale bon but bunaga ndrete kuna ko buena litukelimo bon konobere biya abako genda no town tukelimo igaga achakara ikire nkagaiga akagunse igorio kana goku bono karolende ba inyagitari bagateba nga ne heart attack atwara bono nakia nyarate gusira bono kurwelito gatigara na mama ere bono batata niga ntigete bunanje kinde umwako umutangania se university bono mama nere tabwate gasi etua ntata tua semeretigo tusira sikeregen gotatu minongora linge gasi ne nabara okore gasi lakini wana kana mama atigara eretale okora kende one kaba gasi ngongwa sare nabo mama atema na indaka akaruana sana esegi elinde tosome kiagera tuatige tubabere tutarakore skuru ngikare gokore keke mugondo gose no bonchirurio bokoboke ala gokore gasia mugondo simeka chinyeni sai mono ande asale gokora asale konyora no nebe tusome nebyumbale gokabeza nagoto akandira rende school nabatu sumete igomba kabono bakamuga mwensi mugakora tugakora abana abamino bande nkibaho kora mbabwatemeremo abanyaruka babono batatu bono oyo Renge University oyo le magane no yomo ega graduate 2021 last year dorate last year bono nere no mwalimu bwesabu lakini rende taranyora gasinere no alenka gaiga bono rende onyendiri anyorire nero nango nabo bakona gonzuma bunandu alitega lakini bono karende tokotenga sana igure chinjira banda banene babiri monene no yo momo iseke
ere bono ndia yakale tabuati gasi yao kora kinimbo yakale bono okay igo bado bulemeru mbororo bulemeru bonene sara asengenjo bono goikira boniga no bondo chingande bulirega iga bunandega aina itira makongu sana goika bunande bulirega iga goikira family yetu atwaro bulemeru bokongu sana bono sana bono labda ekerona gotebiringa nkina ite na liura nyale ko understand rendenga ngaki obulemeru obwachire basi bono mwancho murigereria uyu no mugano ye McDonald nyamasege wikare asenka yabo burire bwaye igongango kwana korwase a bedroom ya McDonald uyu ikaransta so burire bwaye chinsabune chiga kanga abantu nigo bare isiko kwerigeria kurendere nigali nyumba igontumanya nkieke mubasokana kyo monyorete andi na kyo monyorete andi na kiagenderete wikabono kero kiende mbokonyi kiaganetie korwase more inwa banchwa abaligereria enero Ndizi TV obwansu obwo Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akisimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko beria mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi choko basiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imiyumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito kero montaji robisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally nga kia kuirena nga kia guitanga kuru kosoko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida ito gutera na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo
goroba ya gatatu erumu 307A andi ntubwate branch mu kigo Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii Bia manaende mwanchi umurigereria bwegetaseni kya Ndizi TV asoko gendera kubwati murubrio na yeteire astogendera tukwana noyo minto McDonald nyamasege kurugiga umugonchoro karibu naende McDonald egera togendere bono twange story to mugano inki kegerete uikaransteiga. Okay, ono uikaransa kwa nenda tebenga nanyorete ajali kurua na gwete kurua sare igoro na tebe buna enya sigoro ewori igoro ere ntambake inkagwa ngikwara kore wall na ikaransta igora liono ase chi fence chi ko fence taboli we ikaransa okay ono na ona ikaransta bia ono linkaranste umuntu akangakire simi yarengo mubuko nkabeko kuboko mubuko iga nokone ngabwatera mubuko ndusi esimi okay nkaluzi ya balance nkagugo chimaega ana weto chimaega nkagugo chi omuchibu omuntu nkagwere nyumba yae baranda ebu nka omutu ano gakire baranda eri okagugo chikenya nyumba chimaega no okay bono Sara nkakore kwerende nka collapse tinge manyeti bono nkairwa nyagitari karuna irunya gitari na minyogetu wabo songo bagatebanga yaya oyo atakire ko irwa nyagitari era mukonye nkairwa agakan Kisumu karuna irwa ororo bono baka nkabe kwa ICU namana bereta ICU amatuko 6 ntara tabubuka bado na bonde igo bono litukolia 6 na linachite ko ramukia bono bono matuka ina bereta mabu nabo karakende mama ale wanchuru chondora bana gote banje kiere timadio sengo chalenga ono buna ontenga agere ga manyete genkwete bagona komonga inalen amatuka zukere ono after that nkagendera kurwali kugabwa gakan nabona arware tigu for 1 month inyora saranga n'umutu bono natwarite shida asande timbu negeti koboko gose kogora stayo na bunegeti juno umutu kwa we umutu na werete bono bagateba nk'umutu oli ekloti aswete obongo okay bono ekagaranga ba igo ngenche inareng bono lende lakini bakandwali after 1 month nkababya igabu nyagitali Sara nyagitali ejo agakan nyagitali ejo ne nyagitali ere very expensive yeah nigo chibasya tumekete chinyinga lakini abantu lende bagakora imechango ya WhatsApp alinde bakangakanire bill lakini nayo bakanite nchera tibado tukabeka eno chitaito dit chobole mochigatene roro na ende mechange gachokana koru chigakanu baadaye nabona abwene takuruo kaira nanka kindebuya ngotara yes na ngoro para alias mwara ena tarite mpaka na magoro
nkakabanga bono lenda abantu liringa na gwete ngakurerwe kenyora abantu bakamanyanga na kwete karwa gwete na chire abantu bakaba bagocha kondora kera lituko abantu bagochira kondora aba beta bagona kondora igo after 3 weeks naende nganza experience ngacha konyora naende shide yende bono interview nchiri chiarenge chiubwari muchiare kolikwa bono after kuwa wende 3 after na wende 3 weeks later ngotebanga tigaga king apply nabo ngochaka kobno no monto no itinda banguru mono nkobu ngende nkore nga apply bona ndinkarangiriwa ngaichiarenge chi interview echi Mombasa na apply ete bono bono lituko interview yinkarangiriwa kanarangiriwa ngateba bono nkorwa lituko bune Jumapili ya interview yarenge Jumatano Jumapili eyo nabona abogete saa 11 ya mambi nkabwata nga elinde nganze kwebanga togende no muise komini ngankoboka korwe ngo chigota chance nkanyora okuguroko mogwokolio inside kobimbete kwa lokiri nkori ko move kai it was so painful Sara tu kunyana ngota chance bosaigo margo bagwaswete buri embi yanarenge kai wana ngukura rende nkubanza kukura kiagara na mburoro sana wana mama rena liamenyogete enga kiju Sara nare korara mbono mwanega mamega nganyiti kuchi nyumba yae sengencho bono baro chenga na Kenya rire bono naende muntu tayora nkonya butu nabona rire kurete iga kagikukurwera umya yakamenyoka goche bono karabara raigo tugatigarende kwa interview nende bakangira nyagitari nyagitari bakatenga bono jina bera abana arthritis nganza kurwaligo ono ngana kurwaligo but ekabage kuna komenta mono aba batebete bono tiga baende bankorere surgery bambare ile barore ninkikere ime bakambara bono bakagoronsa okugoronsalia egesanyi okugoro gukulio bono buna baba leterende nabo bagoteba ngamba ruse tigo sema check bono banyitari mbagote anki baruse tim atikagara ngaende nganza ko buena bono ono ngango na kubwena nabo kibago korete surgery Kisii Teaching and Referral Hospital ngango na kubwena bono nabo nkona gutara nenyimbo na tara no kugwoko be okukondena na kukuruli ero bono ejiega ika mpaka December 2020 era nyorte umubasa kanolia umutienyo osita bono tero chitwa tuagendera ile mpaka na ikira bono December esuguku idukolie esuguku tukakora bia mambi yaye tukikaransa iska na mama kona kubungora chibando nabone esukumere ne nyimbe na ikire escape unankaransa tabu ngote mama umuntu yukungusuko goronya kurunyaro ningo kaki umuntu ngusiro kugorgo chimaga nganza kugwa mama akambwaterera isikabu ekero narenge akambwaterera bunambwaterera Sara okugoro koli kwa chite bunango chimaga kogatigara kobayigo okugoro kwane gwoko bea bono koli gwoko litero chikwaro siri bono kugwoko bego keringa iga riru likabwatana bono kuguru kabanko likorambuka nkaba bono tinkonyara ko tara tingo kora kende no gukonde nakara kweko bali bono nabona abetego nkairu nyagitari nyagitari nda bakumi bakamboli ngikia bankabera sana bara bakakumi bono bakatebe ente brakole barangire tieta baende bandamboro kugoroku sengenche kumetepa linde bandambole bambekere chichuma nabona barambole tunka bekeru chichuma Sara bono
nyuma ntarabekera chichuma bakandambura bakambekera eplasteria ng'ong'o orende bagateba ng'a naende mpenero iga naende bachikundusia na bakonyora okuguru gwakorereki okuguru kwabeire nkweringu yakore nkaba nero ang'e omutinyi oyomo bagacha bakandusia ibono twachire omwaka 2021 bono bakara bandusia bakanyora ng'a bono ekobwate pain ere nyinge karabo gochikotema kokoringa karakini pain ere nyinge ngomba konyago koli no masoesi bakaenda bakambekera chichuma bono elinde korarambuka buya Sara nkabera ne chuma echio for a very long time mpaka December 2021 bono bagateba kego ikagabu na bakondusi chuma chiria onyora okuguru kwabeire buya kokolinga kangotara buya ekere bono bambeke ba tu December nganda korusi kuchichuma bakandusi chuma karabandusi chuma bono endo okuguru koliko kamana korambuka straight kokoma pa okanga kolingaka bono gukaba straight bono nkolinga kanaende rivie kwelingete bono ande gukaba straight gukanga kolingaka bono abanyagitari nabo batebete ng'a bono kunugo kumie bono bagasinyunki bakora nyagitari ga general bono bakandifa gochi Eldoret Tenwek Moi Eldoret bono na intwe togateba nyuma tutaraenda Moi Eldoret tigatogende Tenwek yerange ngo igutolimba maita mangana mauga sana yes kara tuagenda ororo nkarigererigwa munyagitari nanyorete akandigereria akantebi bono ekoroka nere shida nene tigabandigerie umunyagitari obonare okoba Germany omusongo nero ora ekesi kiane nero ora karore nkaira nanka nkaira na ororo after some 2 weeks ekero umunyagitari yachire Kenya nkagenda akandigereri akantebia bunantebe tinga gentonke yo arakore kundu ali kuguruko agantege ntuyo karakore no kombutora agante yambutorere igoroma asenga nchobono irweli ndi koba naende kulingana no kuligeri kwae liuge libono lyansire kugunda ime liru lyansire kugunda ime bona gante bigonkonya nigarambutorere igora ndi gunda like gocha igora tatiga bono agante bigonkorera igo goika abantu ba minto banje engiche nkwana n'abantu ba minto bono ngachanka kera nakwana n'aba minto tokaranga bono ndabuturu kero kendo kunoko konde nkubwate shida bono nokungocha kubuturu nja kubuturu wonsi nkinda atarere togateba bono tigato consulti umunyagitari inaende toirano tomotebi ntoko inchonere naende barakore nabo toirano Tenwek bono bagatorifa gochi Kijabe hospital nero ngodirie na mauga bono ngatwegete Kijabe bagatebanga asenda konyu Moi Eldoret wano nabo igo hope nero bagatebanga nabo nda konyu lirwe lirikorekana liagundire nabo nda konyu lakini kulingana na barabu asenda konyu Moi Eldoret wano tugacha naende tukaenda bono Moi Eldoret ono roje Sara sobunjukana no kubwonsi okunogo tumeka chibesi nyinge eshito tabwate abantu bagocha bato changera togokora emechango WhatsApp tubachieraga chiera nari tubache tubakora tukagenda Moi Eldoret umunyagitari orengo oitwa tebe tutochikorora agatotebia ekesi kiane kera agent mono
higa moye nyagitari ya serikali era ire egeka sana konkonya nyagitari nerere next nero lakini ere private ekoro ku St. Luke Hospital ego dir na mangana ya mogoka ante abibono tigan transfer go chio elinde no aranyare konkonya bwangu na ende nere bwatenga chimashini chira muri kichiro robo kongu kabisa bona ende tinga transfer go chio bono nganza kurwari rwore ende bakaenda bakamulika bakanyore shida inga bono liugali linende liachiete liruli kagunda ndiko nyara gukora gas na ende liugali yansire kugunda gutire lirie iguru lia ikirande gatia lakini umunyagitari uyu Sara nero rengo mutangani konga hope konye ogosemeria konye na ikirase bono na manyerenga incha bono nabo bugima bwane bwerara igabo senge njoro chenko bukuligwa igabu igentunkenye nkonyara gukora mitari ina bante betinga lirundiro likoro ku artificial tima etingi ndate azeke usira lakini riru likobe kuliriye chuma naboko barume obekeru neli ugeli lyansire kogunda ama lyogo na ronda ko elina ko improve wose tori change tobekeli ngao liu echuma bagote abakobeko sereliu abekeli ngao elinde imbe nkonyara gutara na endengira na 7 byana buna narenge bona Sara pole sana McDonald hope nero roro iganga wikira igana buikara stega bona wondega yabolere bona buna liuge ligunde teneli rutinkonyara konyagara igo tuli kurugurira nonko bakire gento kiana nongo korera no nero gukora kiregento bona igama magwika tomenere nero kondetera no nendo ga na kora kiregento kilingo kora pole gake mpia mona soko twere somugano kero kende nintageto okwanira mugusi okorigiritie okugani kwa onkoro kioko akara to gukurira umurobiri akani metenga kero muntu bwatire umurobiri buna umanyire ngiki kubegitiburira nandi kwera ire bujya seluga kero muntu akoigwa okugani kwa onkoro kigo cyase abagusi n'amashabiki Ndizi TV ono nchoge ntondani nsabe nyagitari twatebe tuwengo inyare go chencherwa liuga neliru baganeti 1.5 million edinde nyare go korwa bintebi bono kulingana na intubu na tua etana nire kirase twakorire mechango lakini bese chintora batoko nyara to isani bono nchenare go saba onde bwensi ore no kugani okuyago cha send gaki nabo agonkonye ngenchende yons edinyara konyoro boruali gobu bono wa namba yesimi namba ya nesimi 0714 93 06 76 mbia mono McDonald Nyasaye na chanche mbia mono Nyasaye na gwanje tena bwate sababu akutigirite bakabono iga no mugano yaba abategereri n'abarigeri Ndizi TV kibara yorore una kwa bayire na mbesimi na bawo kugwakira mweresa na mange oyo no mugano McDonald Nyamasege korwase wodi ya Nyamira egotoka se bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira oikachinga kichinde naende nchini gongoro kwa Sara Nyarangi ontita na butambe nigo bagoteba koramaya ogende